Iawn. A dwi gallu dechrau? Ie. Okay. Beth ni'n neud nawr? Just dweud y stori eto. Ie. Okay. Okay. Yn Nimbych o Pysgod, mae yna receptionist a deintydd, a maen nhw'n ar ddêt. Ond mae'r dêt yn cudd oherwydd mae'r receptionist yn twyllo ar ei gŵr. Mae'r deintydd yn... mae'r deintydd yn... Beth yw e? Ydy e'n son neu grandson? Grandson. Mae'n gallu bod yn mab. O mab. Okay. Mae'r deintydd yw mab Clark Kent, a mae gan y deintydd ei cape gwerthfawr iawn sy'n dweud Clark Kent motto ar y cefn o fe. So maen nhw'n sylweddoli bod nhw wedi defnyddio gyd o arian nhw ar ar prynu'r cwch. Ac felly maen nhw'n mynd at art dealership ac yn benthyg y cape i'r merch yn y art dealership. Rhywun arall mynd. Right, a wedyn, chwaer, brawd y person oedd yn perthyn yr art dealership, mae ganddi hi brawd sydd yn newydd wedi cael ei promotio i supervisor yn AVs yn Abercynon. Roedd yn eisiau dangos bant oherwydd mae newydd wedi cael ei promotio, felly oedd e'n gofyn i benthyg y cape o'i chwaer. Hi'n rhoi ei fe, ond roedd e'n cadw'r gweithwyr ar ôl gwaith i dangos bant y cape. Oedd y gweithwyr yn eisiau mynd adre, oedd pobl yn night shift eisiau dod mewn, oedd e'n cadw'r factory i gyd yn aros. Felly roedd nhw'n cael digon, a gythio fe, oedd e'n cael ei chwythu i fyny industrial chimney yn ABs, a hedran y holl ffordd i ffwrdd i coedwig, a oherwydd nhw'n cadw ar ôl gwaith, oedd e'n yn y nos, a yn y coedwig. Yw'n arall? Come on, Mog. Mae nhw'n yn y coedwig, a mae'n like, oh my god, dwi'n gwybod ble ydw i. So mae'n ffonio ei priod, a dweud, oed ti'n gallu pigo fi lan o coedwig yn y nos, oherwydd dwi'n methu mynd adref, dwi jyst yn stuck yn coedwig yn y nos. So mae hi'n dod, mae hi'n like, oh come on, bydd ni'n mynd adref, a mae nhw'n cerdded i'r car park, sy'n tu fas y coedwig, a ar y ffordd, mae'r cape yn cael ei colli oherwydd mae'n mynd yn stuck ar branch, ond mae'r supervisor ddim yn ymwybodol o hyn. Felly, maen nhw'n mynd adref i Dimbych y Pysgod, a nawr mae'r receptionist a'r deintydd wedi prynu'r cwch, felly maen nhw'n like co-owners o'r cwch. Ari? Ariana, I have no idea what's going on. Dwi'n darn olaf o'r stori oherwydd fi'n credu bod Morgan wedi cyfro o'r holl end o'r stori. So Oes. Ie, go on, diweddglo. Felly, oherwydd mae'r receptionist a deintydd yn co-owners o cwch yma, mae'r receptionist yn mynd mas ar cwch yn y nos ar ôl pigo lan y supervisor. Mae'n ffonio'r deintydd a dweud, come on, let's go on a second date. Dwi wedi ffeindio problem yn y stori ddo. Dwi wedi ffeindio problem. Go on te. Pam maen nhw'n mynd pysgota yn y nos? Oherwydd mae hi dal yn y nos o'r coedwig. Ie, ond... Night fishing, Joel. Falle maen Ond nhw'n cael night vision goggles a nhw'n gallu gweld. Ie, mae cwch yn... Yn erbyn yr amser yma nawr, nag yw e'n early hours in the morning, oherwydd mae nhw wedi gyrru nôl o 80s. O 80s yn Abercynon. Iawn, ni ddim yn gwybod ble yw'r coedwig. Mae'n gallu fod unrhyw le rhwng Abercynon a Tenby. Gallu bod yn Bagwyd, the other way, neu... Oh, away with that. Oh, great, da iawn.